Rimchaksoa ripeng na·simang sakantiko changsata ia channel-ona. Da·aloba anga apsan dake na·simangna mingsa kattako share ka·na gita ra·baenga. Chong·motan na·simang haida saoba Twitter jakkalgiparangde na·simang ma·sigenok aro viral ong·enga ia photos social media-rango. Maini gimin ong·enga? Iara kakketma, ma tol·gipama, na·simangna talatna gita namnikenga. Iara chong·motan kakket ong·a, iara tol·gipa ong·ja. Da·alo koboro update-o anga man·soaha. Uni gimin na·simangna anga share ka·na gita namnikenga. Ian kakket ong·a. Ian mandede Andhra Pradesh-oni ong·a. Chong·motan India-oni ong·ja, gipin a·songoni ong·a. America, aganode America mo, aro ua mandeni bimung ong·a Thomas Withers ine agana. Chong·motan ua English manderang ong·a mo, English manderang ong·a. Arode ua saksa English-ni circus-ni director ong·a. Assamese-ode obhineta ine agana, circus-or obhineta ine agana. Aro English-chi aganako bang·batan ma·sibata, director ine agana. Uan circus-ni saksa director ong·achimna. Aro uni gingting da·alo 7.5 inchi ro·a. Ramramja mo. An·ching janggitango haida saoba nikengnaba donga aro nikjengnaba donga. Indiba angni janggitangaode angade nikkuja. Ian first-gipa ong·a, mandeni agital indake gingting ro·giparangko da·alo an·ching media-rangko niksona gita man·enga. Anga da·alo skanggipa ong·a. Haida na·simangba saoba skanggipa ong·naba donga aro saobade una skangba nikengnaba donga mo. Indiba ua mande da·alo kakketgipa ong·a aro ua da·alo photo viral ong·enga. Uni gingting ro·ani gimin uan kakket ong·enga. 7.5 inchi baritana gingting ro·gen mo aro na·simangna anga screen-o photo-ba mesoatenga. Na·simang niangna gita man·gen. Na·simang namnikenchimode video-ko like aro share ka·na gita man·a. Aiao inmanpila angni gisikde ia indakgipa mandeni bosturangko nikengon mo. Aiao inmanpila. Anga skanggipa ian chang man·soa ba niksoa. Na·simangba aibla saoba una skang nikengnaba donga aro saoba first-gipa skanggipa ong·naba donga. Na·simang comments-o agana gita man·gen. Angni na·simang baksa ia koborko tale ma·siatani aro share ka·atani iasan ong·aia. Badiaba somoirangode an·ching media-rango tol·e memes kal·e rogiparangba viral ong·ata mo. Indiba iara memes ong·ja aro tol·gipa ong·ja, iara kakket ong·a. Uni gimin anga na·simang baksa share ka·na gita namnika. Nisoenggipa sakantiko anga mitela, A·chik a·song tangbangchina. Na·simang namnikenchimode angni video-ko like aro share ka·bo, arode channel-ko subscribe ka·na gita gualpanabe.